shakshuka, so maen nhw'n bwyta hwn yn y dwyrain canol I frecwast. So mae brunch yn eitha ffasiynol dyn ni nawr efo, yn dweud rhywbeth falle cynno, jyst I gadw ni fynd trwy'r dydd. Felly, cymysgedd yw o ryw fath o tomatos, pepurod coch winwns, spices gwahanol, a wedyn ni'n potio wy yn y cymysgedd. A mae fe neis iawn I weini gyda chydig o fara, tmod. Felly, rhywbeth I wneud ar benwythnos hir, falle, ti'n gwybod, neu penwythnos I gyda bach o amser I gwcan yn y bore. Felly, beth sydd dyn ni fan hyn nawr yw ffrwmpan sydd wedi bod yn cynhesu, a mae dy fi hadau y cwmin fan hyn, a fi jyst yn mynd I ffrio o'r rhain yn gynta, dim olew yn rhain, achos mae'r olew yn mynd I ddod allan o'r hadau fan hyn nawr, a mae jyst yn dyfnhau'r blas, ti'n gwybod? So, rowch cwbl o eiliadau I reina, newch siŵr bod chi ddim yn llosgi nhw, unig chi'n mynd I gael blas chwerw yn lle. A wedyn, ar ôl I reina gael cwbl o eiliadau, gallwch chi ychwanegu, olewydd fan hyn nawr, right? Okay? So ychwanegu ni hwnna, fi'n taflu popeth yn bob pethau. Sorry, fi'n falch yn gwneud i'n pwnos hir. So rhyw 2 lwy ffwrdd. Nawr, paidwch fod yn siaid ar olew, achos mae'n rhoi blas cyfoethog i'r pryd. As dim cig yn mynd mewn I hwn, so mae eisiau rhyw fath o fraster dyn ni. Unwaith mae hwnna wedi cynnesu, fi wedi bod wrthi fan hyn yn sleiso pethau gwahanol. So mae dyn ni'r winwns gwyn fan hyn wedi sleiso'n denau, a mae eisiau ychwanegu'r rheina. Nawr bach o amser yw hwn, a beth sy'n neis falle yw gallwch chi baratoi hwn diwrnod yn gynt, a wedyn gorffen yn y bore gyda'r wied, y fe, t'mo? So fel o'n i'n gweud, jyst gadael I hwn I gael bach o liw nawr, a'i goginio hwn I lawr ychydig. A wedyn, at fwy o gynhwysion fan hyn, a cynhwysion iachus iawn, mae dyn ni'r papurod oren a coch fan hyn. Wedyn cymysgedd o berlysiau, so mae dyn ni'r coriander sy'n eto mynd I weddi'n dda ar blasau hyn. Y thyme fresh, chydig o bersli, dail bei, a wedyn dyn ni'r siwgr brown meddal, okay? So felly dychmygwch nawr bod hwnna wedi bod yn coginio chydig yn hirach, a wedyn ychwanegu'r rhain nesaf nawr, a mae hwn yn lliwgar iawn, ti'n gwybod, gyda'r lliwiau hyfryd o'r papurod coch. Mae puran felys hefyd wedi rhoi coch. Melys ydi, ti'n gwybod. I ni yn ychwanegu'r siwgr brown, dim ond achos mae'r tomatos yn dod nesaf, mae'r un yn gallu fod bach yn sir, yn dyfe, ti'n gwybod? Mae lot o gynwysion fan hyn, Catrin, ond maen nhw gyd yn eitha rhad, yn dyn nhw, sy'n cynwysion drud fel hyfryd. A mae hwn yn gweini rhyw 4 person, ti'n bod? A fel ni'n gweud, pryd iachus iawn hefyd I ddechrau'r dydd, yn dyfe, ti'n bod? A gallech chi bita fe unrhyw bryd hefyd, dim jyst I frecwast. Yn gwmws, mae fe'n eitha swmpus, so gallech ti gael I swper fyd, dyfe, ti'n bod? Mae'r sylfaen ohono fo, dwi'n gwybod mae'r speisydd yn ei fewn, ond rhyw sylfaen rhyw omlet sbeineg yn efo rywsyd, oes? Ti'n iawn, ie. Heb y tato, falle. Ti'n iawn, ie. A mae'r wyau yn eitha neis gyda bach o chili, yn dyfe. So felly, mlaen nawr te nesa i'r tomatos, fel ni'n gweud, mor iachus. Nawr, ni'n defnyddio tomatos fresh fan hyn. Gallwch chi defnyddio tin tomatos. Fi'n gweld bod blas neisach dy'r tomatos fresh, yn wedig bod nhw'n dod yn ei tymor nawr. O'n i'n mynd I weid bod nhw'n edrych yn goch neis nawr. Ie, t'mod, ie. So, rhain yn mynd mewn, a wedyn y chili. Nawr, fi wedi gadael yr hadau yn y chili fan hyn I gael bach o cic. Ond os ydych chi am, gallwch chi dynnu yr hadau I ffwrdd, yn dyfe, t'mod? Wrth fy modd, bach o cic. Bach o cic, wel, t'mod, I ddechrau'r bore, mae I ni gael dino lan, yn dyfe? Ynde. Felly, na gyd yw hwnna wedyn, yw coginio hwnna. A'r fwyaf amser chi, fi wastad yn gweud yn nhw, y fwyaf amser chi'n coginio rhywbeth yn neisa mai, as mae e'n mynd I leihau, a mae e'n mynd I ddod lot fwy melys, fel o ti'n gweud. Mae ddal i'r llysiau gyd yn dyfalu. Mae fe, so, just gadael hwnna wedyn, a res ysel am ryw hanner awr, a wedyn I chi'n mynd I gorffen lan gyda rhywbeth tebyg I hwn. So mae cymysgedd weddol trwchus yn ei fan hyn, a gallwch chi weld y papurau'r winw'n stal ne. A na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw pryd chi'n barod I weini, yw coginio'r wy. So na gyd sy'n eisiau gwneud yw twll bach, mae hwn yn amlwg ar gyfer un person fan hyn nawr. Neu twll bach yn y canol, mae dyn ni wy fan hyn wedyn. A wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud yw torri'r wy mewn i'r cymysgedd. Rhoi clorin ar ei ben, wel bach o halen a pupur ar yr wyna yn gynta, falle. A wedyn rhoi'r clorin ar ei benne, a coginio hwnna am ryw 10 munud tan bod yr wy wedi coginio. Felly, sych chi'n yr un pes, sych chi'n gwneud fatha'r batell mawr yn y canol, 4 wy I fewn hwnna sych chi'n dweud bowb ar yr un bryd. Wel, ne beth o'n i'n meddwl, bydde fe neis os o ti'n gallu rannu, rhoi hwn ar y bwrdd,
A mae eisiau 2 wy bob person bydden ni'n gweud, Ocê. ond mae'n dibynnu faint o le sydd y ti yn y ffrwmpan, neu 2 ffrwmpan yn dyfeg. A wedyn, wrth gwrs, neu gyd sydd eisiau wneud wedyn, yw rhoi yn ganol y bwrdd gyda chydig o fara. Mae'r wy fan hyn wedi bod yn goginio dy fi. Ti moyn i fe fod yn feddal hefyd yr wy. O, waw. A wedyn ychydig falle o coriander i benne. Ma' hwnna. Y bara wedyn i dorri mewn i'r wy. So be, ti'n cael y space a'r melusrwydd na dwt. Mae'n hyfryd. A mae'r bara'n syniad neis i gallu dipo Ie. fe yn y saws. So ciabatta sydd yn ni fan hyn, ond gallu ti ddefnyddio rhyw pita neu nan, ti'n gwybod o fe? Ie. So just syniad bach gwahanol i frecwas neu i de. A mor hawdd hefyd. Mor i'r hawdd a iachus. Wrth y modd.